Қайрат пен Ерболдың тариф жоспары 7 сағат. Және олар сағаттап сөйлеседі. Мен жақында Түркиядан келдім. Хей, қалай екен? Ол жақта ең крутой жігіт мен болдым. Неге? Бәрлігі майкмен жүр, жалғыз мен ғана кошынкамен жүрдім. Жетсу тариф жоспары ішінде 1 теңге. Және басқа операторлармен Қытайға соғылған қоңыраулардың 1 минутынан кейін 9 теңге. Жетсу тариф жоспарындағы шарық түндер қызметін қосып, түнімен сөйлес. Билайн желісі ішінде небәрі 1 теңге. Сөйлесудің 1 минутынан бастап және абоненттік төлемсіз. Билайн жарқын жақты. Өмір сүр.